Nos ta den área krusero awe meinta pa duna un bista di e diferensia ku tin ora ku bo eskohé pa mantené bo pais i ora bo lag'el den un situashon di dekadensia. Lamentablemente mi tin ku konstatá ku despues di hopi tempu ku e área aki a keda hopi sushi, nos a drenta ku diferente plug i pa hasi e área aki limpi. Bo ta mira ku tin diferente komersiante ki banda ku ta eskohé pa laga porkeria, desperdisio riba kaya akinan. I mi ta e kos hopi grave mirando ku akinan e kruseronan ta para, bo ta mira turistanan ta kana i promé bista ku nan ta haña na momento ku nan drenta e pais, un bunita bista di un mural akinan ku mi ta bisa un un kompliment na e komersiante ku hasi esei, pero mi mira e otronan ku ta tira e sushi i laga kolektá desperdisio rònt di dje ta algu hopi lamentabel. Nos ta bai investigá i mira tambe ta ken nan ta pa despues mira ta kon por parti multa, pasobra mi ta kere ku nos no por keda hasi di parti di gobièrnu e trabou di mantenshon i ku esnan ku mester koperá no ta koperá. Ke men esei investigashonnan e lo sigui. Pero mi ke hasi un apelashon djakinan tambe na esnan ku tin den área aki na negoshinan si nan por koperá pa hasi por lo ménos e stupi dilanti bo lugá. Mi ta mira Airbnb nan masha bunita einan pero bo mira e stupi masha sushi, kosnan tirá i mi ta kere ku ta un esfuerso hopi chikito pa bo por laga un hende hasi esaki. Meskos ku gobièrnu ta paga kantidat di plaka di belasting pa hasi e área den su totalidat limpi i bo ta mira mas plug ta yegando na e momento aki. Mi ta kere si kada hende duna un kontribushon chikitu, na final bo lo logra pa mantene área aki limpi. Si bo tene kuenta ku akinan ta un área kaminda ku e miles i miles di krusero òf pasahero ta bini riba krusero ta drenta e pais akinan, nos mester hasi un esfuerso pa mira negoshinan grandi ku ta aprovechá grandemente di e negoshi aki pa nan tambe ora e saka man i yuda pa mantene área aki. Gobièrnu awe ta hasiendo un esfuerso grandi pa bai hasi el limpi, pero despues di esaki nos ta bai hasi kòntròle I nos lo bai tambe kuminsá sankshoná. E área di parkeo tambe ta bin ta tin kòntròl riba dje. A sankshoná diferente persona ayera. Lo sigui ku e sankshonnan aki den dianan ku ta sigui pasobra mester trese bèk òrdu i rèspèt riba e teritorionan aki.